Ma karajo ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak Ji. Aku buat. An naiak, Pak Ji? Hah? Aku buat, Ji. Naiak, an naiak, Pak Ji. Ndak naiak, ndak naiak dah. Ka ma naiak? Ndak ado dah. Hah? Ndak ado dah. Ang tolong agak saminggu, Jang. Minggu? Agak sapakan ko, agak sapakan, tolong agak sapakan lah. Parak, parak, parak. Sapakan lah. Hah? Sapakan lah. Tolong agak sapakan lu, ka parak, parak. Manolong. Hah? Manolong. Ka parak, kan bayi ang ko, parak, parak. Oh. Oh, manokak. Hah? Manokak. Yo, tokak, apo bangka deh? Ah, deh. Oh, bo nasi. Den lapeh nyo. Oh, panjang situ reka. Duduak, duduak lah, Pak Ji. Panjang situ reka ngah. Ni ado, duduak. Nya. Lah lamo Pak Ji ndak kamari nak? Hah? Lah lamo Pak Ji ndak kamari den? Iyo, kak, saminggu deh. Bara gaji sahari Pak Ji ni kah? Hah? Sahari bara? Pokok lapeh buah nasi deh. Nan agiah sapuah sahari. 125. Deh. 125. Gulo, kopi. Ah, gulo den agiah ko, kopi den agiah. Agiah, oh, nasi se buek ang. Kalau lapeh sado, ndak amuah 125, Pak Ji. 150. Tapi kalau lai pantan aia angek, jo kopi gai, dak bara 125 nak gai dah. Tapi lupo mambawa kopi nak, mambawa roti, roti, roti untuak makan minum aia kopi, sore ko. Hah? Roti, roti. Bini lah buat. Sarang lah kok bini ang, buat bini ang. Oh, gaji tetap 125 gaji tambah-tambah gai dah. Kok buat bini ang, den ang buat nak bini ang buat dah. Ndak bini den dah. Kopi, roti untuak mangkacau kopi tu, minum sanjo beko. Oh, kopi. Roti godok gai, kua gai, lapeh gai. Oh. Namo lapeh sado nang aman awak so tiga. Oh, deh, deh, tu den bawa, den lai den bawa kana. Pokok nasi den bawa urang lai. Deh, nasi lai aman nah. Kan ciek pangkua ladiang ndak lah pangkua eh. Manokak nak beh. Ado pokok banyak tu, ladiang bawa pakak surang lah. Lah. Lah, den ndak tagageh kana do ka pai caliak taranak Muaro Paneh lalu. Ha, pailah. Lah. Bisuak pagi deh. Hah? Bisuak pagi. Iyo, pagi bisuak. Yo, yo. Lah. Deh, kini siang ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jan lupo nak. Nah. Ni deh. Eh, Pak Ero, ah. Takaja Sutan tu, ah. Iyo, apa jiga ka rumah, tang, minta tolong karajo sapakan ko, cek, ah. Oh, nyo buek karajo sapakan ko tampeknyo. Iyo, masuak borong ni lah, nah, dari panan ndak ado karajo nah, cek den. Lah, jaleh-jaleh ko jinyo, apo lai lagi, eh? Walah. Walah. Ade mambawa nasi. Ha. Pangkua, aianyo. Ha. 125, duduak aja. 125? Iyo. Kanai Sutan lah. Ah, kanai walah. Kini upah lah naiak 175 kini. 75? Yo. Alah tau Pak Ji tu basuo upah naiak. Tapi den sanjo patang jinyo duduak lapau. Alah tau nyo? Alah. Ah, yo nyo alua den kok tau, nyo ngecek 125 ka lain ah. Sutan model ndak tau se Pak Ji tu. Nyo kok balabo dinyo tu nyo niang se nah. Eh, yo nyo alua nah. Anak betul dah. Nyo lah janji pai parak pagi ngah. Ya. Ada nanti ni parak di dunia tu lah, tu nak masuak je nyo alua demo nah. Dia pikir-pikir lah, nak ka panek se Sutan karajo. Ha, tu lah nokok-nokok, tapi nyo nak, nyo batukang kini tu nah. Oh, dia urang tukang, Pak. Oh, iyo, maserongkok ya ngah. Ya. Ah, dia lah caliak kan gua. Oh. Kok sobok lah nyo, kok lah, beko dah kicek lah, kenyo liek. Deh. Tapi lai sabana gaji naiak nak. Iyo. Wah, bilangnyo Pak Ji gede ko, naik-naik badan lah, 125, kini gaji manek-manek badan nah. Kok ado karajo lain, pai karajo lain, tengok kau tahu nak. Den jamu den lah, alun cukuik lai lah. Ndak jamu lah padi den tu. Ni duduak ni tu, Pak Ji, lau. Betul lah. Jaleh ko. Iko kok sobok ni, ko den sapu ni, kicik lah kinyo. Lah. Ni, deh, buek dong. Yo, Stan. Dia nak nyo suang-suang ni, Pak Jorong, eh. Ko ndak tu sabana ko, heboh ni Pak Ji tu nah. Ji. Jadi lah karajo kini. Hah? Jadi lah karajo kini. Indak ko, pai ka parak ah, pai karajo. Iyo, jadi lah karajo kini di parak tu. Iyo, ado urang karajo parak jo bek, rumah sarongkok tu, patang suruah Sutan manabeh nang. Oh. Tadi dah sabuik Sutan pagi tadi. Hah? Pagi tadi dah sabuik Sutan nyo ka pai ka parak, ceknyo. Ah, iyo, nyo pai parak ah. Ndak namuah karajo tu. Hah? Sutan ndak namuah karajo tu. Baa ndak namuah karajo, pai lah, bajanji tangko aia lah, ndak bau ah, goreng ko ah. Teteak mo lah. 125 gaji ndak namuah dah, tapi gaji lah 175 kini, lah naiak. Tapi situak di lapau malam tang. Tu pak kecek lagi 175 kanyo ah. Tapi den Pak Jorong tu, den kecek ka inyo tu ndak lo mungkin ibo lah den mancaliaknyo, tapi inyo nak sabanyak tu nah ka inyo iduik nah. Eh, ya, ya, ya. Ndak tahu namo untuang lah, ya, Pak Jorong kalau mah. Ndak amuah mah dari tu dek Pak Ji. Ndak labuah Pak Ji sen, Pak Ji pikia dah. Iyolah, baserak ko nan ka parak ah. Dia mangicek antu sinyo. Lawan nyo ka awak. Mak! Oh! Baranti tu, Mak? Iyo, baranti. Wah, wah. Kua nyo sila di Pak Ji, mapo kua, kua nasi, dia mambuek nasi je suruahnyo. Tu. Manokak kua, agak saminggu ceknyo. Mak, kan sudah pondok Mak ni, Mak. Eh, Mak, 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 ah. Ah, ado lah puduang, ah. Ah. Apo lai, Mak? Apo lai, ah? Apo lah tunjuak ari ko nyo iko, anak nyo, eh. Lai masuak borong amak ngan Mak. Bara nyo gi sari paji kah? Aduh, duit lah tu. Oh, gak ni ngan ngecek ngah. Ah, iyo, iyo, nyo gi bara nyo gi ari. Ah, ado ngan ni 250 ari ngah. 250? Iyo, alat tunjuak ari, ngobat tunjuak ari ngah. Den manokak ambo nasi, model ambo nasi, 125 agiahnyo. Eh, nak iyo, nak mano, nak mano, nah. Pak Haji ko manggaji urang lai ndak sasuai umua, eh. Ah, tu indak tahu dah, dah. Kacik umua, kacik lah gaji. Tu, ah, alah ado umua mak agak 70 ni kah? Agak 65. 65. Alah masuak sakik, eh? Lah, alai nah. Lamo sakali. Oh, tangan merah. Masuak sano. Makan dak lamak. Masuak. 70, 65, berarti kalau di ateh dari 60 maha je, eh. Ndak, bialah den cubo karajo ka sari, Pak Ji, caliak sanjo ko bara kalau nyo agiah den, lah kunak 125 ko lah. Bialah. Mak! Oi. Den nasu nokak lakang lu, Mak. Ah, nak bana ari ni, ngak, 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 lengeh, ngah. Ko awih mak ko membo den deh, ni lah mambo, ko mambo gulu kopi ko, ah. Mambo apo nasi. Ah, den nak no bawo ciek, eh, nah. Ko den bawo kah? Eh. Ya, Mak. Yo. Sam. Nah, tu buat baca, ah. Mantap. Ah, yo, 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 situ. Yo, padih dah karajo nah. Yo, ko ah. Yo, oh, makan tu, kopi tu, makan urang, di rumah lah. Ah, deh, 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 deh. Nah, tu yo, Pak Ji, yo, bawa goreng kita situ, den. Goreng datang ni, deh, apo, Tan? Dah tungkal tu, deh. Tu urang telepon tu, ah. Halo. Oh, Pak. Ah, ba, jadi tanah patang ah. Iyo, tanah parak ko ah. Oh, rago, rago murah ya. Oh, agiah 2 juta sameter. Oh, jan salah, isi banyak, Pak. Oh, durian 30 batang. Oh, manggih 40 batang. Oh, apokat, lai, apokat tu 47 batang nah. Alah, babungo lah nah. Oh, sudah makan, makan. Ciak, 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 ciak. Eh, nyo makan gorengan anjiang ah. Ciak. Oh, oh, nan banyak ah, apa, bayam. Bayam ado, 1.600 batang mah. Iyo 2 juta. Caliak Pak Ril dai. Ayolah ditunggu. Assalamualaikum. Ma goreng ni? Pak Haji ko batetea se manelpon-nelpon. Oi. Eh, pakak je, oi. Ko goreng lari ni anjiang ni nah. Hah? Goreng lari ni anjiang. Wah, ni kaja ka buah tadi ah. Bara buah tadi kah? Ha. Bara buah tadi kah? Bara buah? 10. Ciek, duo, tigo, tujuah tingga lah ya. Lah sisuo nak mun lah deh, campak lagi ni lah. Nah, nah, nah. Mangang, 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 campak. 1.000 bali ngang. Ndak payah pitih ngang ah. Alah, alah. Astagfirullah. Kau lagi nah. Sisuo anjiang nah urang ni. Padiah nah, Pak Jing ah. Jai. Ngadik siko. Pak Jorong, makan goreng, Pak Jorong. Mas, tadi dak di karajo dah. Hah? Dak di tadi karajo dah. Sutan. Ya. Sutan ni pambasuah galeh, ha? Oh. Lamak tu dak? Kang. Karajo kareh tu Sutan ni ndak pangulek dah. Ndak bulek dah. Lamak goreng. Lamak, eh. Bara buah, Pak Ji, tadi ni? 10. 10. Tingga limo lah. Ayo, lamak tu ya, limo. Duduak siko, Tan. Duduak siko, Tan. Makan, Tan. Mak, makan. Mak. Pak Irul. Iko goreng ko jo lameh dah, anjiang ni, ni kaja ka baliak dia. Hah? Iko inyo penelpon dia, goreng ko jo lameh dah, anjiang ni, ko sisuo anjiang ko ngah. Sisuo anjiang ceknyo. Kambiang. Sisuo anjiang ceknyo, pi goreng ko makan anjiang ceknyo. Oi, indak, dak ado nampak dah. Hah? Dak ado nampak dah. Iyo, ka dicampak lah nyo semba tangan den di iko ah. Bara 1.000 ciek ngeang ceknyo.